Tam sim no kuv coj nej sawv daws mus saib no yom. Peb sawv daws mus nkag hauv lub hnab nyiaj na. Kuv mam qhia nej tus mus lub hnab nyiaj no na. Mus lub no na, lub hnab nyiaj no na yom. Peb nkag mus hauv na. Saib na, kuv dag xom, kuv twb nkag mus lub no na. Kuv dag xom, kuv yuav mus kuv lub hnab nyiaj uas thib peb na, qhia na. Mus laij na, nws nyob rau no na. Thaum nej mus txog li no na yom, coj nej mus saib no tas ib pliag mas coj nej mus saib qhov tias seb tau qhua, coj tau ib qhua tau nyiaj li cas na. Tam sim no ces peb txog no, ib yam tias peb yuav mus rút tiền no ces mus lub no na. No ne yom. Tam sim kuv lub hnab nyiaj no ces ib hnub yog tau, nej pom no ne yom, ib hnub yog tau tias 6,6 xwb na. Kuv cov nyiaj gốc kuv tso tsawg tsawg xwb ne yom. Ib sim peb trở lại los na. Ib sim no ces peb mus, ib yam tias thaum nej nco đăng ký tau zog na yom, đăng ký tau zog tshiab ces nej yuav los naj nyiaj na ces nej mus lub no na, mus lub no na. Ces bấm mus rau hauv na. Thaum nej los txog ntawm no na, ces nej saib ne yom, ntawm no na yog tus điểm chỉ uas lej nyiaj na. Ces nej sao chép ne yom, sao chép tus địa chỉ no mus ces nej mam li mus tom nej lub, nej mam xa nyiaj tau tuaj na. Thaum nej xa nyiaj tuaj lawm nej tsum rov qab los ntawm no ne yom, los ntawm no, nej los nias qhov no na. Nias lub no na ces nyiaj thiaj li tuaj txog sai tshaj plaws na. Yog tias nej tsis nias tej zaum nws kuj tuaj qeeb zog na. Ib yam li no ne, tam sim no kuv nias nej saib na, ib yam nej sao chép tas, nej nias li no ne, nej puas pom tias nws twb tias thành công na. Thaum los no ces tau laib xwb na yom. Kuv coj nej mus hauv thương mại na. Qhia nej tias ua cas uas peb khawb nyiaj tsis txawj tag, ua cas peb rho nyiaj tsis txawj tag ne. Nej saib ntawm no na, nej puas pom ntawm no? Nej puas pom no? Ntawm no na lawv twb tias khai thác na, qhov no ces khawb nyiaj los ne yom, ces khawb nyiaj los tas li tas li ne, tau nyiaj los tas li nej rho nyiaj tsis txawj tag na. Thiab khawb, saib kuv khawb tau ib hnub tau npaum no na, ib hnub ces khawb tau npaum no na yom. Kuv ib hnub rho me xwb tab sis kuv khawb tau nyiaj los ntau tshaj, ces kuv rho tsis txawj tag na. Tam sim no kuv mus nyob no na yom, kuv coj peb mus saib ntawm tias thiab kuv cov nyiaj saum no tau pes tsawg na. Sawv daws saib ntawm no ne yom, ib yam kuv nyiaj na, ntawm no na, xim ntsuab pom zoo kuv na. Nyiaj no na, kuv nyiaj ntawm no yog 7,912 na yom, 7,912 na, peb mus nyob cov hauv los saib tau li cas na yom. Peb nyiaj ntawm no na. Nias lub xác nhận no na. Ho thành công ces nej nias lub xác nhận no na. Thiab nias rau, peb los ntawm lub tias trang chủ na yom. Los ntawm lub trang chủ no na, lub trang chủ no na. Nias los, saib na, nej nyiaj saum no tam sim no twb yog 8,000 lawm ne puas yog? Nej puas pom tam sim no twb yog 8,000 no, 8,307 lawm na. Puas tas nws tsis yog li ntawd na, puas tas nws tsawg tshaj ne os, puas tas nws Puag ta nws yog 7,000 ntau xwb ne yom, tab sis tam sim no twb yog 8,300 na. Li no xwb na. Coj nej los saib tom no na, los saib lub no na yom. Los saib lub no na. Peb saib no seb muaj dab tsi na yom. Nej sawv daws los saib qhov ntawm no na. Qhov no cia nej nqis peev nej lub hnab nyiaj ib na. Yog nej tias nej muaj nyiaj nej kawb lub no na. Nej kawb tau lub ntawm no, ces lawv lub vim ob na yom, lub hnab nyiaj ob na yom, nws yog nej kawb tau lub no ces ib hnub nej khawb nyiaj ib hnub yog tias 6% na. Nej thau nyiaj los siv ib hnub yog 3.50% ib hnub tuaj ib hnub na. Tab sis qhov no nws yog nyiaj, nws li nyiaj ntawm no zoo nkaus li yog 10,000 xwb na yom. Qhov qab no Qhov qab no nws yog 4% na. Yog nej muaj nyiaj ntau ces nej kawb lub hauv qab no ces nej ib hnub tau 4% na yom. Nej khawb nyiaj los ces ib hnub 7% na. Lub puag hauv qab no, lub hauv qab no ces yog lub hnab nyiaj plaub na yom. Lub hauv qab no ces nej ib hnub khawb tau 8% na, nej tau nyiaj rho tau nyiaj los yog ib hnub yog 4.50% na. Lub kawg nkaus hauv qab no ces, lub kawg nkaus hauv qab no ces yog 10% na, nej khawb ib hnub nyiaj tau 10% na, nej rho nyiaj los yog 8% na. Thiab tej yam uas nej ua tsis tau uas muaj teeb meem dab tsi nej tsis txawj ua no ces nej mus hauv lub tias no na, mus hauv lub dịch vụ khách hàng no na. Nej mus hauv no sau ntawv rau lawv ne yom, ces lawv pab, lawv saib xyuas rau nej na, thiab muaj teeb meem dab tsi ces lawv pab tau rau nej na yom. Li no lawm xwb na. Saib kuv tias kab kuv tso tsawg, kuv tso tsawg tsawg xwb ne yom. No na, 220, 220 xwb na. Tam sim no peb tseem los nas maj heej ne yom. Kuv coj nej mus saib seb tau nyiaj los li yog, tau nyiaj los li cas. Kuv coj nej mus saib seb coj qhua los tau nyiaj li cas na. Mus saib kuv cov duab ne yom. No na. Nej ces yog tus saum no ne yom. Tus saum no na. Nej tshooj qhua, nej tshooj qhua thib ib ces tshooj no na. Ces nej tau li yog, nej tau 10% no nej tshooj qhua thib ib na yom. Nej tshooj qhua thib ib no na, ces nej tau 10% no yom. Ho nej tshooj qhua thib ob no, ces nej tau 7% na. 7% no nej tshooj qhua thib ob. Nej tshooj qhua thib peb hauv no ne, nej tau li cas? Tshooj qhua thib peb hauv no nej tau tias no, no na yom, tau 3% na. Saib no ne, no yog tshooj qhua thib ib, ntawm no tshooj qhua thib ob, no tshooj qhua thib peb, tshooj qhua thib peb tau 3%, tshooj qhua thib ob tau 7%, tshooj qhua thib ib koj coj los no ces koj tau 10% na. Li no xwb, nej saib nej puas nkag siab zoo ne yom. Yog nej leej twg xav paub zoo tshaj no ces hu tuaj kuv mam qhia kom nej nkag siab zoo tshaj no na. Tam sim no ces kuv coj nej mus saib ib qho tias kuv ua ob daim duab khaws cia na, kuv coj nej mus saib qhov ntawd na yom, kom nej nkag siab zoo na. Kuv coj nej saib daim no ua ntej na yom. Ib yam li qhov ntawm no na, ces peb nqis peev, nqis peev yog qhov ntawm no ne yom. Nqis peev 200 nyiaj tsos, nyiaj Nyab Laj ces yog 1,800 na, ces nws yog 360,000 nyiaj Nyab Laj xwb ne yom. Tab sis peb qhov ntawm no na, ces lawv muab khu cov 3% ne yom. 203% ces nej tau rau lub tuaj ib hnub na, rau lub tuaj ib hnub, rau lub, nej rau lub tuaj ib hnub na yom. Ces hauv qab no na ces nej muab rau nyeej rau 34 na yom. Yam rau rau nyeej 34 na yom. Rau nyeej 34 ces nej 34 hnub tom qab nej twb tau 404 tshaj nej qhov peev na. Ces nej 404 no no, nej 404 no, yog nej rho los siv tau na, tab sis yog nej tsis rho siv na ces nej muab txhab ntxiv, xyaw nej 200 saum no, ces koom los ua ke, koom ke 200 tau me na, kuv muab ua kom ib nyuag me zog ces na. Cov loj dhau na. No ne 204 na. Tab sis yog tias nej qhov peev ces yog 200 no na yom. 200 no. Tab sis yog tias nej xav txhab ntxiv na, ces nej muab 204 txhab xyaw qhov saum no na yom. Ces los koom ua ke, ces tau yog peev yog 404. Ces muab nyeej rau 3% na, ces nej tau 12 tus ib hnub na. Nej tau 12 na no na, 12,12 tus ib hnub na. Ces 34 hnub tom qab ne nej tau li cas? Saib no na, 34 hnub tom qab, 34 hnub tom qab, nej tau tias 412 na, faim yim na, faim khoom yim na yom. No, ntawm no yog 12,12 nyeej rau 34 hnub, ces nej tau tias 412,8 na. Thaum nej tau rau qhov no lawm, nej xav rho los siv los rho tau na. Nej xav rov qab txhab ntxiv no ces nej rov qab txhab ntxiv na yom. Ib yam nej rov qab txhab ntxiv na ces nej ua, tam me kuv muab rau tom cov no yom. Nej rov qab txhab ntxiv na ces nej qhov no ne yom, ces nej rov muab txhab ntxiv xyaw yog qhov saum toj no na, qhov 404 ne yom. Nej muab qhov no txhab rau saum no, xyaw 404 ces nws koom los ua ke ne yom. Koom los ua ke ces yog tau qhov no na. Tau qhov no na, ces muab nyeej rau 3% ib hnub tau li cas? Ib hnub tau qhov no na, tau 24,48 tus ib hnub na. Yog li peb muab nyeej rau 34 hnub ne laib pes tsawg? 34 hnub, peb laib 832,40 tus na. Ces thaum ntawd ces nej nyiaj tib siab ne yom. Ces peb muab pauv ua nyiaj Nyab Laj ne yog pes tsawg? Pauv ua nyiaj Nyab Laj yog 8000 no ces yog 198 800 na. Peb nqis peev yog 300 ne, 360 txhiab xwb ne yom. Tab sis peb tsuas tias txhab ib zaug, peb tsuas txhab ob zaug xwb ne yom. Nyaj qhov no kuv xuas tas kuv mam qhia zoo kom nej nkag siab tshaj no. Ib yam no no na, nej nqis peev 200 tso, nyiaj Nyab Laj 360 txhiab. Tab sis nej txhab ntxiv ne yom, nej txhab ntxiv ces nej tsuas yog txhab ib zaug na, ho qab no thiab txhab ob zaug. Nej tsuas txhab ob zaug xwb na, txhab ob zaug xwb na. Vim tias nej lub hli nej pib ua ces nej txhab ob lub hli rau xwb na, nej twb tuaj yeem tau npaum no na. Tau qhov nyiaj Nyab Laj no na, qhov no ces 1400 na. Nej nqis peev yog 600 xwb, tab sis ob hlis tom qab xwb nej tuaj yeem tau ib txhiab ntau na, nej hais puas tsim nyog? Lub no tau nyiaj me xwb tab sis lub no nws tsis tshua muaj kev phom sij pes tsawg na. Tam sim no peb mus saib daim kuv ib daim duab txuas ntxiv na. Saib daim no na yom. Peb saib daim no na, daim no ces saib ne yom, ib yam tias nqi peev no na, 900 txhiab, nqi peev 500 nyiaj tsaus TRX na. Ces muab nyiaj yog 3% ces ib hnub tau 15 tus ib hnub na. Ces 34 hnub tom qab ne tau li cas? 34 hnub tom qab ces tau 510 li, tau 510. Tau 510 na. Yog nej 34 hnub tom qab nej tau 510 ntawm no ne, yog nej rho los siv ne ces tas li na. Tab sis tias nej txhab ntxiv na, txhab ntxiv ces txhab xya rau nej qhov uas 500 ntawm no na. Yog li 500 no no muab koom los ua ke tau pes tsawg? Tau qhov no na, 1010 na. 1010 na, nej qhov no los ib yam nej qhov no mus txhab xya saum no, ces koom ua ke los rau no, ib yam qhov no los no thiab, ib yam ob qhov no los koom ua ke nyob ua ke ntawm no na yom. Ib yam tias qhov no los koom no, qhov saum no los koom no, ces tau 1010, 1010 muab khu rau 3%, ces nej tau 30 tuaj ib hnub, 30,3 tuaj ib hnub. Yog li 34 hnub tom qab ne laib li cas? 34 hnub tom qab koj laib tus, koj laib yog 1030 tuaj ib hnub, 1030, 1030 no na. Yog thaum ntawd ne, nej xav rho siv ces rho li siv li xwb, tab sis nej txhab ntxiv ne, nej txhab ntxiv mus rau qhov twg? Xya nej qhov saum no na, xya qhov no na, ces los koom ua ke tau li cas? Los koom ua ke tau no na, 2040 na, 2040,2 na. Ces yog muab los ua ke ne, koj muab nqis peev li ntawd rau hauv ne, ib hnub koj tau pes tsawg? Ib hnub 60 na, 60,20 ib hnub na. Ces 34 hnub tom qab nej tau li cas? 34 hnub tom qab, saib no na, 34 hnub tom qab koj tau 2081. Yog li 2081 ne, 2081 ne, 2081 no rho los siv los yeej tau, tab sis nej txhab ntxiv ces txhab ntxiv, ces ib yam qhov xya qhov saum no ne, nej txhab ntxiv qhov qab no los xya qhov tias 2040 na, nej qhov peev qab hauv na, nej qhov peev nyob rau hauv na yom, ces nej qhov nyiaj 2081 no ces nej rho tawm los na, tab sis nej qhov peev na, no yeej tsis nqis li, nyob li ntawd na. Ces nej muab qhov no txhab xya nej qhov peev ntawd, ces koom ua ke ces tau 4121, nyiaj no 3%. Ces nej ib hnub, ib hnub tau 123,63 tuaj ib hnub. 34 hnub tom qab tau li cas? 34 hnub tom qab tau 4203 tuaj ib hnub. Yog li ne, pauv nyiaj Nyab Laj ne yog li cas? Nyiaj Nyab Laj xya tsiam, xya tsiam 566 txhiab. Nej nqis peev thiaj li yog tias 900 txhiab xwb, tab sis thaum nej tau los yog xya tsiam. Nej hais puas tsim nyog? Nws zoo tiag tiag na, lub no tau nyiaj zoo tshaj plaws na. Kuv mam coj nej rov qab mus saib hauv lub hnab nyiaj dua na yom. Lub hnab nyiaj no na, peb nkag mus hauv lub hnab nyiaj no na. Los tau lub tias kuv tu no na. Nej saib na, kuv cov nyiaj no kuv nqis peev li no na, kuv qhov nyiaj gaub na no rho tsis txawj, kuv qhov nyiaj gaub no rho tsis txawj nqis na, nws nqis tsuas nqis cov nyiaj nyob saum no xwb na yom. Cov nyiaj hauv no yeej muaj koom xyaw saum no tib si lawm na. Tab sis qhov no yus qhov nyiaj gaub na yom, ces qhov nyiaj gaub no yeej tsis nqis nyob tas li ntawd na. Ces thaum twg nej txhab ntxiv ces rov qab tuaj koom xyaw rau hauv na no. Ces nws ntau zog tuaj xyaw cov nyiaj khai thab nyob rau saum no thiab. Ces nej rho tsis txawj tas li na yom, rho tau nyiaj tas li tas li tsis txawj tas na. Nej ib yam cov nyiaj uas nej rho los tsuas cov nyiaj nej khawb xwb na yom. Tsuas cov nyiaj uas nej khawb na, ib yam tsuas cov nyiaj uas nej khawb ntawm no xwb na. Nws tsuas cov nyiaj uas nej khawb no xwb na yom. Nws tsuas nej rho nyiaj tsuas rho cov no xwb na. Ho nej cov peev, nej cov peev ntawm no, nej cov peev ntawm no ces nws yeej nyob nws yom. Nej cov peev no ces nws yeej nyob nws yeej tsis poob tsis nqis li na. Nej rho nyiaj tsis txawj tas na, rho cov nyiaj uas nej khawb los xwb na, nws ces nws rho tsis txawj tas na yom. Ces nej muab rho nyiaj tas li tas li tas li xwb na. Lub no zoo tiag tiag na, nej leej twg nyiam ua no ces los hu rau kuv tau na yom. Nej leej twg nyiam ua ces hu kuv tau na. Ib pliag no kuv muab kuv tus link Facebook tso rau hauv qab bình luận no na, thiab kuv txoj link uas đăng ký los kuv tso rau hauv na. Nej leej twg nyiam ua no ces los ua na yom, thiab muaj dab tsi tsis paub ces hu rau kuv na. Li ntawd xwb peb mam sib ntsib dua na yom. Leej twg xav paub zoo tshaj no ces hu rau kuv mam qhia kom paub zoo tshaj no na yom.